АллахӀ воцчуьнга аша и кхечаьрга, аша и кхойкхуш берш, авлияаш я малайкаш, муьлхха а, аша и шайга кхойкхуш хилла берш, ما يملكون من قطمير. Хурман юкъара лаг дуй, оцу лагана тӀехула лаца делла цхьа дуткъа чӀор хуьлу. И чӀор шуна делла пайда балуш бац уьш боху. Иза а дац церан карахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. Аша цаьрга кхайкхича, шу аша цаьрга кхойкхуш дерг царна хаза а ца хеза. ولو سمعوا ما استجابوا لكم. Нагахь санна царна хезаш хиллехьара а, ما استجابوا لكم, цара шуна жоп а лур дацара шуна. ويوم القيامة يكفرون بشرككم. Амма къематчу дийнахьа аша и дина хилла долу ширкаца керсталла дийр ду цара. Тахана наха авлияашка, масалан, орца доьху цара, авлияашка кхойкху цара. Кханалерчу къематчу дийнахьа оцу авлияаша дӀацӀанлур бу оцу наха лелош хилла долчу хӀуманах. Я АллахӀ, тхо цӀена ду-кх оцу наха лелош хилла долчу хӀуманах, цара деш хилла долу ширках бохуша, и авлияаш цхьаьна цӀанлур болуш ву.